Sarik ni joraba kisa berainai kata 6:47 baji tongo sal thangyako video naithokangke like comment share khladi tei subscribe khladi norok subscribe khlanya ta pokdi nok nam phung nai endi busuk naitho tok tola gari rok kwbangma tok rok habya buja agon saltu thange kongke tok rok habya mukong ta pilala angi tong naitho tok yang tem naitho hidinga yang gonor nan sungkai punuk nai busu naithok naithok hamadi ani camera bo ya mobile bo dam ko